Deilig å være i morgen, god tid. Fantastisk å være sammen. Vi tykker om at vi kunne være sammen og litt av navnet Jesu opp. Det det aller største. Vi ser. Jeg har sett som en iveskrift. Hun stender på veggen om. Du ikke god i å møve litt. Og deres. At det en rettelig stor iveskrift. Vi ser. Jeg elsker det. Det bibelvers. Ikke bare da jeg føler det godt, og jeg vet at alt går fremme, men også da jeg selv føler motstå og motgang. Jeg kunne minne meg, til ånd ikke er god i å møve litt. Halleluja. Så lykke meg ikke, hva står du erst ui nå, kommer jeg møte, så er det for god i ånd ikke å møve litt. Og la meg sette spørningen, hverst ender at det her. Skulle vi bo i noen bølger? Fyrst de? Nei, det er det. At det bibelvers. Så det lesen jeg kan vi ha funnet på her. Oi, jeg tror ikke god om øl. Det stender bøkstav i bibelene, viktig at du ikke så løs. Det stender i Lukas, kapittel 8, vers 23. Amen. Så de fleste du har nok 8 vers 8 som ganger her. Ikke? Og så kan jeg spørre en spørning. Hvor sier jeg det? Anke Void. Og hva vi omstår om det her? Da det lukkes 8 skjer, du kan huske. Man er ikke veldig tatt vidt av Jesus ble født. You got it. Det var angelen som kom til Maria og sier vi henne. Det angelen som har citerat det her. Det angelen god i om övrigt. Och att året kunde vi täcka till åkken östene. Och att det här är sagt i sammanhanget är en av största händning och i Bibeln kunde vi säga. Ta i Maria fick angelen vid henne och fick att veta hon skulle föra Jesus. Och hon kom här till, ja men gå oss till hur så kan detta lätta sig göra till omövligt kan man säga åt en naturlig förhåll och det är inte det är omövligt att hon ska kunna ända föra sån Guds och det är nog tog man kvars bruk för en glavidja så det sitter inte bara Paulus sitter kanske för att få en glavidja när jag har gjort och tog med angel sida vid henne. Det tror jag vi tar Elisabeth skuld i östene föra Johannes. Ty ånti är god jag mövelet. Till heimsens största händing så vill nu kött färra att minna och nå och feira. December månader börjar advent. Advent mestjer mittland hette att medan vi boja eller vi gör och klar. Och hur gör vi det? Ty Jesus kom som frälsare av jolen som vi nu har. Og pågå. Og det er det som advent mestjer. Vi gjør okkur til røyar. Vi gjør okkur klar. Og vi kan godt sige, og i tøyene vi liv og i nu, så gjør vi okkur øyne klar til 17 når Jesus kommer. Vi så. Det han kommer etter. Ja, men det blir still. Du ikke er god i om øvelet. Han kan alt. Onkri kan mersk og kan dett og dett. Han kan alt. Fantastisk. Utan affärer sätter det lärarstans att studera. Han är åman för att alla kan utbyggningar. Han kan allt. Ja, amen. Ska jag vara en klapp? Han kan allt. Fantastiskt alltså. Och vi kvar som vi bara minna och nå att det. Vi må lycka som soget in. Hett är han som vi kunde trycka på och täcka till oss. Och det här är vi gärna ska färra in i oss innan människa här i det. Vi tycker Herren vill göra näka här i det mittelnocken. Han har gjort näk, men han vill göra mer. Och som man tänker i processen, han gör, men han vill göra mer. Då han kan nämligen allt. Amen. Tack Jesus. Och idag med Luka, vi ska Luka tacka 1-3-1 och i Lukas 8-3-2, så läser vi ett östning om tag och hon finner på henne Maria och med att hon skulle föra Jesus. Och så svärar Herren 8 i vers 8 och 3 att det är att
Jeg lar meg bare lese det, så vi får det rett inn, så vi ikke siterer det skrift. Det kunne møles det i henne mener. Da sier Maria, jeg tjenest og kvinne herrens, mer være som du har sagt, og så får angelen fra henne. Jeg elsker det her. Maria var en tannarengur. Men vi tjener så kunne herrens. Hun bjør seg frem. Ok, men jeg her. Jeg vil være mamma Jesus. Jeg vil føde Guds son. Og vi kunne godt komme her til, kanskje vi ikke var føde Jesus, Guds son, men det er at vi kunne si, herre, jeg tjener tjener. Bruk av meg. La meg få lov til å være et ambo. Og det er det som Maria var. Hun var et Guds ambo til å føde Jesus Krist. Vi lukkast vei i første, vi tar ikke noen ting her som her var vi synder vi gjør evangeliet gjør først, som en inngang. Og her stender det lukkast vei, og leser bare ved første, det heter gjør evangeliet, men leser bare ved første. Her stender så løs, og i dalstøying, høyer vi god, nei, i dalstøying, høyer vi gode, og i hakste himmelen, og frier av gjør, og i menneskjøn gode tøtje. Og når damer øyler vel etter året her østene, frier og gjør, og i menneskjøn gaur tøtje. Så at han frier, som her vil ta oss om, til den frieren som kommer av, at vi stand og rette sambandet av samfellet ved Jesus. Til vi da opplever at finne fyrigjøving fra synden, og kommer inn i rette samfellet ved Jesus. Til den frieren, og i øsne her vil ta oss om frier og gjør, og i menneskjøn gaur tøtje. Så det er bare Jesus som kan djeva hendene frien innan ujokken. Og så husker jeg i samband med det som rører seg i det. Krutsk, som bare, man, alle mulige stjernes, og som kan skapa økta. Krutsk og nei, elendighet og strøy, ausemjør. Og det er så nekva tog som rører seg rundt om okken. Kanskje ikke i følgen, men tatt på. Og det er nekva mennesker som i bensje. Økta fotel. Ivast og stora. Ikke så løy. Du ser lusta nek etter tøym tenker noen som vi stora og økta, så er det her som vil avviska til. Så er det her som du kan man säga, kommer en under en ande av økta. Og så sier Guds år her, frier av gjør og i menneskjøn gau tøtje. Og madam øyler vel østen i Jesaja, 96, jeg tar ikke øyler ofta hese tøyna, bare for jeg minner noen og noen ting her som øyler kraftfullt av det. Jesaja, 96, la meg teka til bibelverset, og i sin inngang til noen her. Sender så løy oss. Toi baten født okkon, sonren givn okkon, og øksl hans skal herre velde kvila av Jesus. Han øyder underfotler, rajivare, veldigur god, evigur feir, friar høvdingen. I elskje året friar høvdingen. Tog jeg til høvdingen for meg, ofte mindre av ønsken for strøy, og skal berge og skrive det. Men han vil kalle av året friar høvdingen. Og dette Jesus Kristus, friar av gjør, og i menneskene går og tøtje. Her har vi, kan man si, året som ble profeteret ut av Isaia. Friar høvdingen. Gåast om vinen mine, folk som er sammen her. Vi kunne godt være store og øktast. Om vi lät han andan komma in någon. Men vi må minna någon av. Jesus Kristus är okkara friar hövdingen. Som kan ge okkon mitt och i sin här, kan man säga. Ofri någon, fri innan oj okkon. Om det är ofri utan om okkon. Och till min bön och östna kunna ge vad det är. Händan morgon, händan det är. Att god är tog frior. Kristus, Jesus är friren. Och det har så nek prätiga. Och så känner alla vänner att du om navnet Jesus. Navnet Jesus. Hørst nek prætik om navnet Jesus som frelser og grøyer. Men det er nekka som er iver all ånden navn, Jesu navnet. Og vi må teka det til okken som er parstre okkara styrke, djøgnobrott og utfrøyan som Jesu navnet er og kommer alltid å være. Og tog sier jeg at han er frier okkara. Og vi tar ofte et år her som er brukt og i Israel, Jehova Shalom. Och som är ett friare år, frier. Som är, jag säger ofta att jag kommer in själv in och i Nutshus, först för vi inte, så säger jag ofta shalom. Det ligger en godomlig kraft i friar.
at fryen skal kvile er. Og i kjallom ligger et år av høyløyd, av høls og velvære. Det ligger i årene kjallom. Det er en god hølsam. Og kanskje vi da må bruke for det, at nevnes hølsam i så togene, for jeg minner noen av fryen. Fri er høvdingen kommer inn. Kjallom. Og som enn vi brukte nekker vi i Øssel. Et viktig år, frier okkara. Tog jeg at det er akkurat som at det er krutsk, det er myskor og det er jævs, deg og liv. Og det tog jeg at storan kan komme inn, som vi kunne komme inn under av øtta som vi møter. Og et annet som jeg også har med på, da vi tog som heter at stora, så kunne vi ikke for å huske om deg og liv. Og så må vi for øttast. Blir bengen fyrir, ja, men kvart nu, altså, hvis dette hender, og i dodge. Og la meg så bare minne at jeg er til året her, John Brown om 14.8, at han så løs, liva vid, så liva vid herranom. Dodge vid, så dodge vid herranom. Anna kvart, vid liva, etla dodge, høyra vid herranom til. Kraftfullt. Takk som, jo, vi vil ikke dodge. Det ligger ui okken. Han god i givet okken løyvi. Og jeg trykker vi at det er rett at vi er og glede at liva. Og vi vilja liva. Men etter at vi ikke er livande. Etter at vi ikke løy. Og det ligger ui okken. Men det er området å komme østen inn i kvildene. Det er annakvart vi livet eller dodge. Så hører vi det herren til. Og det hjelper østene mer. Hvis jeg misser omkring kæren. Og takker meg av sørst. Og minnes det er papefør. Ja, men så var det. Det er ikke sørste året sagt. Det er ikke livet. Jeg vet hva avanløsjen ber. Jeg ber jo en mamma og en pappa her hjemme, som jeg øynte en for å si hei. Fantastisk, så gjør det ikke hun. Jeg visste jo alltid hva du er. Amen. Anna kvart ved livet av dødja, så har jeg det herren til. Og la meg takke et år til jeg som jeg ble myntet av, for jeg hjelper til her av vervøyd av frien og i ofrihjert togjom. Det stendte her i Filippa 4. Ja, det var lista. Godt. Men takk det til den. Vers 6. Store omgån 4. Omgån, om vi nærmere, er ånd. Omgån 4. Nøy, lett i ødlom til som tid innskja komme fram for gode i akadlan og bøn vi tøkk. Det vil si at store vid, så kan vi fære fram for hans asjon, til vi store, det gjør jeg østene, så kan jeg lette deg framfyr i ham, akkurat med bøn vi tøkk. Sånn det vi gjør det, så skal, kanskje, mulig, så skal frie Guds, som står opp om alt vidt, vervøyde, gjørste og hoksende tekkere, og i Kristi Jesus. Det er utrolig kraftfullt. Og dette har vi brukt for, jeg minner dere nå, og jeg ser tog hver du merker avgeng, møtstøv og kanskje strys ved sjuk og plave. Du kanst oppleve frien midt i ofrihjert togjon. Du god er større og åndsje. Eller alt er honom øvlet. Til åndsje navn større enn Jesu navn. Vi samt da. I rødlund og man for alt beie himle og gjør og undergjør stendet. Det er fantastisk. Og så stendet vi gjør, for henne skal hver knæ bodja seg. Og det også sier, det er som om vi ikke vil bodja seg for Jesus. Jeg vil ikke stande under meg. Jeg har langt bort med. Jeg har gitt meg under hans vilje. Og det er noen som ikke vilja det. Men øyne det, møller det for sent, så må det bare sanne. Å nei. Og ta mod det bare bodja seg, og ta er kanskje for sent til det vera. Nått av vi kjenner. Han herre er i himmelen og gjør og undergjør. Og det hender Jesus. Og vi kunne lytte av. Og har du sett ut alt hans herre, så held det da. Holdt inn i ærmeløkken. Amen. Og det kan stå kvile i og liv i kvildene. Det er ikke noen navn større. Jeg har dømme øyne vel året. Lukas vel som jeg kjenner. Det er ikke god om øvelet. Så er et år som hebraisk nøyde Jehova Jara. Jeg får ikke prate om det nå. Men det er mest gjør, om du skal bruke en først omsetning, han som er mer enn nok. Ja, det er fantastisk. Han er mer enn nok. Han er ikke bare nok. Han er mer enn nok. Det er som utraver etter bibelverset her. Så er det jo vi kvart.
Så halda han heiter han mer enn nok Jehova Jara. Da mest han forsyrger til nøysen i ødlen nøtjom. At han må si vi så i mannen, han mer enn nok. Så fikk du hjelp av vatten. Takk Jesus. Og i Matteus 8:21 stendur så løyos. Hon skal øya son, og du skal kalla navn hansara Jesus. Toi han skal frelsa folket sitt fra synden tørra. Hette året her, frelsa av grunnteksten, det det samme året som øyder så, så. Det vil si at det stavas ikke S-O-S-O, men det stavas S-O-Z-O. Det var ikke om O-E kanskje, stendur ångstannis. Og til toi at hette av grunnmalen greskon, som mestjer frelsa fra synd, men det mestjer mer enn det. Hette året her. Og det kommer først for fire, og i nødvendighet her point, så. Du er rambra av noe tutt og nødvendig, her stender øsene, du om du er munnen til noen hjort av Jesus som herre, og tror du hjertet til noen god råsjen opp fra deg, så skal du være frelster. Frelse her øsene i året, så. Ok, bare så du vårt av grunnårene, at det året vi brukt, beidler frelse folk så ut, Maria fikk bøyene, og jeg sånnen, og øyne David gjørte han som akkurat frelse, så. Og i Markus 6, 6-8, her var det to som en støv her Jesus kom inn i stegen, og mennesker ble møtt av honom. Og så vi gjør det, til løtte de henne sjuke av torget, og bø han løyva til henne av nema, om det så best vi har vi falten av klæven hans her. Og alt og noe vi han, ved Jesus, var grødt. Grødt i samme året som atter så. Jeg vil heve det at fengar fætus ned at ta god tåsar om frelse, så tåsar han om neka som hever høylaid å gjøre frelse og grøying ligger i samme setning. I fleste føren da det tåsar om frelse. Amen. Og det veldig kraftfullt, og vi glemmer det av kvart. Så det kommer fra samme året. Vi kunne si at syndafattelig kom vi tvøymon forbanningon, synd og sjuka. Kom vi syndafattelig. Det er som høves, kan man si, plavene, sjukene. Men frelsen, hon kom vi signingene, frelsa og grøying. Da tar vi til oss om Kristus som kom vid signingene. Det vil si at Guds frelsende kraft er bare fyrigeving og hølse. Og så har vi den der dømige mannen som ble suttet nye gjennom tætje. Da han var lærmen, og i dalsatøying stender han var gikt sjuker. Og det passer vel sammen, da man gikt, så man ofte lærmen også, særlig som man hører på øynene. Så det henger sammen. Og han ble suttet nye. Og så stender det i Markus 2:19. I Markus 2:19 sier Jesus, og man damer tror jeg var den setningen her, tror jeg at farseerne var her, da var skeptiske, hva gjør det Jesus nå? Da var imodere at han, kan man si, løste mennesker og grødde mennesker. Og så sier Jesus, hvert er lettere å si av henne lamna, syndertøyene er der fyrtjøvende, etter å si av røyste, takk sangtøyene og gakk. Wow, hvert er lettere, Jesus bare, lattare. Det blir lika latt. Men det är som att han visar oss kvart är lattare och han provokerar farisearna, de religiösa som var emot allt som Jesus gjorde. Och han säger ofta, ja men syndet är där fyrtjuvnar. Och tar var, ja men kan du göra det? Kvart är lattare att säga. Det tror jag att frälsan är så. S-O-Z-O-E. Kvart är lattare att säga syndet är där fyrtjuvnar eller att säga röjste, taxongtun och gack. Han fick bäge fyrtjöving och han blev gröttor. Så är året brukt här. Amen. Jaksbrev 5:15. Att det tar vi till oss om det är äldsta skulle salva i sjuka. Sen vi är. Och bön, byn och tryggv ska hjälpa frälsa så är året som är brukt här. Ska hjälpa
hinu sjuka og Herren skal røysa han upp og hevur han gjørt syndir skuld ta vera honum fyrirgivna. Grøttur, han blir røyst upp atur og fyrirgjeng. Året så brukt her, det hebraiske, nei, det greske året, varsaka, det greske. Så det tvei dømer om Guds frelsande kraft som prekva seg bæg i grøying og fyrirgjeng syndana. Hette av vera fyrirgjeven, grøttur, utfruja, og kunne vi øysne bruka, utfruja. Det ligger øysne i snårene her. Apostelsøvende 14, fra vers 90 og 20, her atter om en maver som hei vera lämen från Möverlöve. Han ständer, han hörde Paulus tala. Han hörde. Vad hörde du? Han hörde Paulus tala. Och ta in Paulus fäst i egen av han. Och så att han hade tryggt av våra grötter. Och våra grötter är våra så som ösnen brukt här. Säg han harst. Röjste. Då kan sånt inte åt det här. Då sprack han upp och föra gänga. Ösnen här är våra så brukt. Om frälso og grøying. Og man damer øyler vel til, han hørte Paulus tale. Så er det jo, Bibelen sier øyler ofte, eller så det er Ron Brown, kapittel 20, tryggven kommer av tog som prætka verer. Og det som prætka verer, vi kommer i årgods. Og det som vi gjør nå her, vi prætka årgods, for at tog og min trygg skal lyttes opp. Akkurat som Olav Jørgen Ekve, at han prætka om Jesus, til for at tryggven til åkken skal være grunda av årgods som gjør noe vi okkon, som skapar noe i okkon. Og det tror vi blir av vi. Vi har opplevd mennesker som har blitt møtt av Jesus og styrna, så og så. Ikke så, jeg må ha sagt så og så, ja, nemlig. Passer jeg utrolig av alle. Tror at tryggven kommer av tog som en høyrer, og tog må ut høyre det atter og atter og atter. Så man säger att vi läkas så illa. Och tog emot attor fyllas av. Och attor och attor. Är det så? Och tog är det vi kvarst. Och vi är mynt av. Vi må prätika det. Vi må hålla av med att prätika det. Vi må hålla av. Ofta just har det predikanter som här vid gröjning och hälsa att göra. Och ta som trygg. Så vill jag då gärna komma in och släppa här och möter i långre tog. Arnda bia. Och tar planta Guds år av gröjning och hälsa och frälsa. Blöv vi och knappliga så börjar troarna våga växa. Jag tar mig som lust ettor, inte så löj. Och knappliga så är det som att så får löjses som troar anden här man mottäcker. Ja, men ni öjet är här. Lyckas väl som att jag mot Jesu frälsa så kan ni ösna mottäcka. Mottäcka gröjningarna som ligger i namn och Jesus frälsa. Så. Vi tar oss med kvinnerna vid blåsöt. Och mina damer öjlar väl akkurat det här. Jag blev livande firman för korston. Ta en kvinna vid blåsöt som är över 12 år sjuk. Hon är runt alla lacknarna. Och det är mina damer väl att läsa Matteus 9. Och du läser kanske från vers 21 och 22 här. Det ständer om henne. Att hon har kommit här till hon sa Jesus var här. Och sen hade vers 1 så hon säger vi ska själva. Bäst är nämen vi klä i hans ära. Så vi fruskar när vi gröt. När vi hjälpt. Så hon säger vi ska själva. Och att det här året här hon säger vi ska själva är älskar för här. Så jag, hvis du inte har en lomån och ger i oss så snackar vi med själva alla samlutöjerna. Kona blir kommit in och säger vad säger du? Säg ty förstår du inte mig. Jeg snakker med meg selv, selv om jeg gjør jokst. Han driller meg, altså. Og så knapt det stendet det her. Wow! Hun snakker med seg selv, og hun sier med seg selv, hun best er for en norm ved klærne. Og det er akkurat her dialogen med seg selv, skaper eller forløser ut og troer andre til det som han foretter. Det hun snakker med seg selv, og så får hun etter falden av Jesus, og hun var løst. Jesus ber ikke en gang for henne. Men Jesus märkte att det var en kraft utrå honom. Då hon trodde. Hon är inte bara trodde. Hon säger vid sig själva att det, jag vet inte, jag är inte som jag har lagt här. Jag är som hjälper. Här är Jesus. Och är, nu tror jag inte att han kommer. Hon pratar vid sig själva.
Hon har sikkert diskuterat, nej, kan inte, tår inte. Vad kan jag falskt när säga? Är det någon har haft en dialog med oss nu? För det ständer inte på en lösa lös, men jag sätter mig ut henne och stöv och så vill jag ha den dialog med mig själv. Nej, det kan så inte göra, Paul. Ongen, ger så, säger honkor. Och så hällde man sig attor och så knappt också, nej, gott är. Och så, hvis hon förtryllade där, hvis den här kvinnan inte följde Jesus, vad med det? Tror jag att hon var bänkig för att gå hin och sötta. Så har du vid kvart halde jag vid att mist nek ting. Du vet också så nek om vad hin i halde och säga. Stäng för jag säger, come on, jag lär inte pätt ju det. Jag har bruk för Jesus, jag har bruk för gröjning och nu är nok if I ätter du. Och så må de halde vad de halde. Jag tycker att vi må också komma och ta desperationerna. Det är det som hon var i. Hon var desperat. Hon ville häva det. Och hon förlorste det själv. Det tror jag andra är här. Kanske att Lukas ska huxa. Kan du köra snacka med Sjolvan till Lötto? Bort nu. Spyr till Sjolvan och svära så. Vill I häva nackar för Jesus? Jag brukar för gröjning. Ända nu. Spyr till Sjolvan. Snackar vi till Sjolvan. Pyrs han härst akkurat nu. Och så bestämmer det bara nu. Jag vill. Jag att man efter tog. Jag tog mig som jag vet er. Och så må konan säga vad han vill. Eller mävren säga vad han vill. Eller anker andra vinner. Jag vill häva det. Du skulle inte lyssna med det. Du skulle snacka med det själva. Jag tycker att nöka för att få det här. Amen. Det vill säga i nödjepakt läser vi de åren så som vi brukt i nekvonstövån där vi tar oss om frälso och tar oss om gröjning och det börjar ligamliga och andaliga gröjning av våra lörstor, fyrigen från sint och den här utfrågan från plaven som god djävul. Det året så vi har brukt 102 i nödjepakt innanför frälso. Det här är så lismar till, jag har inte studerat det själv. Det är en löta att finna det. Så det är onker som sitter nere och grundåren om frälso och funda av det. Året så har brukt 102. Vi har vi först, eller vi har inte tro på löga att tryggva att Gud vill frälsa alla människor. Inte så? Men det kan säga att tryggva att Gud vill frälsa alla människor. Hånden upp. Nämligen. Och Bibeln säger i östen i första Timoteusbrevet, ja, kapitel 2, vers 4. Honom som vill att alla människor skulle vara frälst och komma att känna sannolikan. Så Bibeln säger till honom som vill att alla människor skulle vara frälst. Så det är just nätet vid östen tryggva att och självt, om vi inte upplever att bli frälst, tar vi bo av Guds år, eller vittna, så gör vi oss vid 22. För det, ja. Men jag vet inte om du gör det när jag vittnar för omkron, och vill man inte bli frälst, så också du, jag tar omgående vittna om oss. Det gör du inte. Du också säger, men jag blir vi av vittna, du är årsida, vittna för människan, så det blir frälst. Du blir vi, och du blir vi. Och kan ska boja i öra av oss och bruka möjligheterna. Det är inte något till spurning vi som så. Du är vårt att Gud vill frälsa. Men så kan vi spyrja oss själv. Ja, men samma år för frälso är gröjning. Hur tryggar vi så inte tog i oss? Och det är ganska tog i oss inte avgörande i kvart. Men det är årets sida att det ligger ut i frälsa att det är höjlöjt för allt likam. Så kunde vi östen för ett tog i trygg. Och om det så inte händer kvarjaffär, lyckas väl som kvarjaffär och inte blir frälstor där i vittnaget, så kan det bli vi att fara efter dig och inte djävast. Som vi kvarst vid nu gärna. Vi steg upp nu, det händer inte nu och så händer det inte. Gär som du hade vittnat för människor. Då blir vi att vittna om du inte blir frälst. Då blir vi att fara efter dig och ta emot dig och fara och få förbön eller tryggva och sträcka det. Så inte djävst och bi, halt av fram. I Hebreerbrevet 4:2 har den så lös hin glädje boskapren är kundgjord och kon vi lycka så väl som tajmon men året är hörd och hjärtat dem inte tog det som hörde det tog och det inte till så in vid trick tal sig ja så människor hör att han går till jorden som sänder glädje boskapren inte ta kan mode då vid trick så hjälp på dant och den är som inte gör det och tror det är inte frälst men vi kunde vara samma båt inte ta vi eller vi låt oss få en gång att stäcka oss.
Og det tror jeg å si at tryggvinn kommer at du som prætkar vi oftare vid høyra da, jo morgon vi lade oppfyre at vi oppnå kan oppfyre at jeg øye etter her. Og knappelig så tøyn vidjene der. Jeg tøy tjøknum brot. Og så ofte har vi ikke sett det. Mennesker vi sjuk og aravis. Og knappelig vi kan løsdur. Og da hukser jeg, men jeg har bruk for de øsene. Ja, nemlig. Ikke missa det. Blir vi? Det knappelig så vidjene der. Og det gir vi okkur å halde av fram av prætika, halde av fram av bia for mennesken til utfriande og grøying. Og tøy jeg sier, vi har haft en tøy nu hva vi har boa Jesus. Hans er navn. Vi har tås om hølse og utryan. Og vi har sett mennesker som blir møtt. Vi har møtt her ved Carl Gustav. Har vi opplevd at, at mennesker blir møtt. Onker har sagt fra vittna. Og kanskje vi kommer høyre. Onker har vittnesporet frem etter øsene. Og til akkurat bøn. Og til å si, har vi det vittnesporet som ligger her. Sier akkurat fra. Vi kan omgå takke alle her sen. Men så kan vi krydde onker inn i talene av akkurat. Og jeg var akkurat Marit til å oppleve det akkurat. Jeg har det for å be til. Jeg får ikke plass for sånn ekvann, men jeg vil be Mare bare stå og si, Mare, hva var det du opplevde sammen med dødsene? Røys det bare opp. Hun er fra her, ja. Ja, ok, jeg vet ikke hvordan jeg skal vente, så det ser jeg. Det er bare på. Ja, det er sånn at, for jeg gjør noe lenge så stort, så er det sånn at vi tar vann. Och jag kan lägga till som Gingy och jag kan att dörren jag kan femja. Hon är vår forskliga troblöggare. Och ni sa hon var att hon inte skulle dricka mjölk eller äta mjölkprodukter. Så hon fick bara laktosfrukt. Ja, så akkurat som om hon fick smör eller lutsyndra mjölk. Och jag kan dagen så var kvöldlök som har lagt så långt och vänt sig sånt. Och tutbrödlade och pura sig lika som äsarsålen och så. Hon är så illt i budgeten. Och så tar vi Carl Gustav här. Så står jag efter och tar sånt och tar sin råka lite vid två bötten så fryver affären ut i kafeterna vid Tajman. Och så tar han bjöd fram så och säger, okej, god, nu tynger jag mer. Så jag får ut efter fem jobb och stittar mig så framme. Ja, och så bygger han liksom smörte oljepanna och Carl Gustav och Jack förbi och tog i hånden och bara valsikna henne och så Jack and Weir. Och så tar vi för hem, så får vi till Monday som vi nästan ofta, eller nästan alltid gör. Som det är att döra. Så säger mamma med att Marie Vorskratt, jag har ju unga laktos för mjölk efter. Så säger vi henne att jag får alltså inte fram till förbund utan grund. Så fra tui det är läs så jag mycket slängt det så hör hon bara drucka vanlig mjölk och äta vanlig mat och här onkel alltså ja amen amen tack Jesus fantastiskt kan också mer fram att att har flyttat spårar och fortalt mig om att det var blivit grött i regionen och men som tänker så gott att få lackna kanske checka av. Det är nog ting som är stäffast lacknarliga. Och det kan man också göra att jag tar ju ner. Och så säger jag från att ja, man kan präckva att några ting är brått. Och då säger vi, hvis vi ger oss att bya för sjukdom, ja, men så gör vi det inte gröjningar. Och vi har hört vittspår när vi tar ju ner. Smärten vittnar ju om att han möter öxeln i näka sojane. Och ren vittnar i näka fyrig om öxeln har blivit möttor. Och som jag upplevde där bär mig där city och motyrtje. Det är akkurat som jag ser kvinnor när vi blåsat. Hon tror. Bara för en norska vi. Man kan täcka det. Det är så viska Guds kraft. Tror jag vid uttryck. Sträcka och kan äta dig. Tror vi det är desperat. Så tror vi inte djävas. Men håll det av fram. Och håll det av fram. Och ett sikve. Ett sikve vi färre. Kanske vi är nöjda att sucha. Att Herren vill att det är kraftar gröjningar skulle få löjsast. I vill land dockar. Neck moir det har gjort. Sucha da och lilla mån, men neck moir. Och tycker att det området vi som Guds folk kan man säga hunger och tista. Det vill säga vi har vi be efter då vi får lösa det ut och vi tryck håll det av fram. Kört om inte alltid gjorde det jag kunde så håll det vid av fram. Lukas som du vittnar för människan. Det blir ju frälst på en vägen. Tack så mycket på en vägen. Men vi håll det av fram.
Øysten til det kommer til grøyngar. Og jeg ble myntet nå, vi gjør det, pratet vi omkring om dette vi holdt så grøyng og ondur og mirakel. Så knapt jeg med en prat, så kom jeg også om, jeg får noen annen skjene, og så skriver jeg det nye, akkurat som en skjøn som vi sa, og det ganske 15 år siden, ganske mye, hver minst be for landet dere, og vi sa oss her, dård gods komme nye, og kvar så fart du sa skjøner, mynter som god taler til denne, og så da sier jeg og har sagt det før jeg til at jeg sa knappelig at flåfer kom inn i vår førre land, fyllt vi mennesker som var sjuk, tror at jeg hørte om at førre var sted her som noen grøyngar hendte. Og jeg tror at dette kan være profetisk, og det som sier, det ganske mange 15 år siden jeg sa jeg sa sjøen, og så kan du si at jeg ikke ønsker sjøen, det kan godt være. Men kanskje det hele anden, til det kom under denne bønnerløtet. Som säger Paulus, detta kommer jag att göra för jag landet. Att USA är så flåförande, kom in vid näck och tjugo, det har hållit om färre följare och herre möter till utfrihan och gröjning. Och så minns jag att USA är det flåfärre, kom in över flåvadlen, och det är nog vid vavon. och så när han kom in och han är länt, så säger piloteren, det är ganska humoristiskt att gå ut, att de som är tjugas skulle fyrst ut, det är så kött som de kommer ut, så blir det grött. Alltså du anke är god i av mövligt. Så också säger jag, kanske det tog jag färra nu in i mitten för att ha bön av flåvötlen. Jag vet inte, jag släpper inte in av flåvötlen. Men kanske rundan om, kanske gänga tjejerna rundan om och också. Men kvars så är det så jag tjöner og dreymar som gjer at du får trygg. At du hoksar, god, kan at det bare være en innskje dreymur i havet? Det er god som er en gaur innskje dreymur. Ikke så? At mennesket blir møtt av Jesus. At hans navn vil lytte opp og under og tretjen henda. At han vil dørmetter. Så ikke fyre der, god som folk får søke inn til han. Så ikke fyre der, vetjeng og løyv som bare tender eld i alt okkar land. Og er samført om at det brøyder alt okkar samfellet. Av människor är bundna i muskon, tänkon, det var lost, det är så näck, så kraftfull viskar. Det är sin hela anden som god förlöser. Det är vi som Guds folk, vi troa, vi tryckva, och vi kattlar den nyer, vi bönokkara. Amen. Det behöver inte vara så länkt. Det är Guds som säger, om vi får syndra oss ner, så tycker vi att det blir rätt spännande. Och det tog vi pratika. Navnet Jesus, det tog vi kundgjera og holde av fram at alt er mulig til honom. Jesu navnet kan brøyta alle omstøver. Halleluja. Takk Jesus. Vi får alenda nu. Ja, lika vel, alenda nu. Og ta oss om flåvadlen. Men vi får alenda vi har Herren møter oss. Amen. Er vi på det? Halleluja. Halleluja. Jeg vet ikke om jeg skal gjøre akkurat dette. Men jeg gynner bare til noe mer. Hvis vi gjør dette, så kan det godt være vidt. Slik at jeg tror jeg ikke, men ikke enn. Jeg har kunnskaper år, denne personen, som ikke her. Jeg ble vakter før jeg nåttet opp ved en person som har trobelaget egen noen, og kanskje finner ring på for å lakne noen. Jeg visste med den personen, og knapt så vakner mitt om nåttet, jeg hadde by for sin person, og så kjenner personen ble grøtt. Så jeg får bare by han ut og i strømmingene. Det vet man, han ganger ikke her, den personen til den kvinna. Jeg tror vi herren skal gjøre oss et verk. Skal jeg be en sammen med meg? Har jag så prist här för att jag kan lägga dessa kvinnor här. Som jag tror blir av egen här. Och vill ringa på från laknaden här. För jag tackar för dig här. Att du tackst här i detta förbannelse av tjugo. Upp av krossen här. Och du säger det var fullt görst. Det var fullt löjligt allt. Så i Jesu namn så tas i hölsebåd. Har gröjen här inne i vår egen. Att det som är färg ut av läge ska rättas upp av dig till fullnär. Och i Jesu namn. Och i Jesu namn. Och Jesu namn. Och Jesu namn.
Vi grøtt til kvinna. Takk imot oss nåren. Halsen av himmelen. Vi lost i Jesu navn. Eget hun høylatt. Og Jesu navn, og Jesu navn, og Jesu navn. Halleluja, halleluja. Og spør du noen kunnskap av oss nå? Kan du bare komme opp her og dølge noen kunnskap av oss? Jeg tror ikke at Herren vil møte mennesker. Jeg så sannført om at vi får suttje noen ting, flytta seg langkere, til det kommer til hals og grøying. Vi gjør oss ikke. For det er om Carl Gustav har vår by og flere akkurat har by, så blir det vi. Da vi suttje, vi får etter noen som får løser ut. Som mennesker vil ha grøtt. Jeg tror ikke. Halleluja. Det er så viktig at vi holder fast om det her, at Jesus grøyer. Fyra en tog siden så ringte en kona til min. Så sier hun, Osbjørn, hva er det kvart? Jeg vet kanninger, og tar suttje akkurat langt nå. Så hun var lykke som vi døper hova. Men og i tog samkomne som jeg kom, og jeg byer at jeg ikke er for sjuk, kan jeg ikke komme ut i Skalabot? Så de kunne bia for henne. For meg. Så jeg kom endelig henne. Hun og meg kom seg ut. Og hun skulle kanninger til havner. Til nære kanninger. Samme vi etter. Og vi bør også for henne. Og så fer hun, trodde jeg det er rettene, til havner. Og så hikker lagt noe på henne. Så sier han, vet du hva? Jeg så ikke han kjer. Det var frusk for høy matter. Halleluja. Og tog er det så viktig at vi som kommer her i kjeltene, og stander fire i kjeltene, er at vi framhever til her hvor Jesus vil er. Halleluja. Og jeg har nemlig en lysende om et her da Jesus ble krossfester. Og vi kjenner ødel til det at han ble krossfest og røpte han ut først øynefer, og så røpte han harsnast for nære. Og ta Martha og i forhånd til skrattnøye fra Erva Eva. Men så stedet vi er at jøren skalv og fjøtlene klonøye. Og beundret her at det er en enorm kraft. Og vi snakker om kraft. Men det er sannelig en helt fantastisk kraft som er at jøren ødel hans rystest. Jeg tar halleluja. Det er til Jesus som vet at vi setter oss alle da. Ja. Og det er noen som her inne som løyer av høvd på inne. Og så er det anker som hever finnes en ja, en skøye en affærner av utrådte og til anker den er veldig ordentlig godt datter. Og til særlig halssiden som er preget av deg. Og jeg får begynne til om jeg kom endelig frem til Jesus. Og så er det noen som hever pøyne i regionen. Og det jeg vil si er at det er 1, 2 og 3 fra henne fra mjøtten av og opp etter. Det tror ikke gøsler her et la fyra som gjør at det er at du har på inn i ryggen. Og vi trykker hva du at jeg tar ikke fullt om det vi tar som man hører her og det er at Jesus han innskjer og han vil gjøre det. Og det er så viktig at vi blir vi at ta som dette her og to blir vi at ta imot deg. Det er skulle at være personer til det. At det er så viktig at mottakeren er i orden. Ja. Og ja, så er det du har på inn i
tarmen. Da generer det nok snakk. Så at kom fram til henne var sikna jeg Jesus ute. Amen. Takk, Jesus.